Daytoy ngaruden, mga kasin, ti problem of the day nga napadayawan nga maibasa tatta nga aldaw, aggapu ken ni Aga iti probinsia iti Abra. Sagudayen ngarud ti surat ni Aga. Dear Kasin. Agbasbasaak pay la idi iti kolehio idi ta maam-ammok ni Joyjoy. Nakariknaak a dagus iti makunkuna nga ayat. Damo nga ayat nga inkarik nga umuna ken maudi. Ket inaramidko ti amin, amin-amin a pamuspusan tapno maallukoyko ti pusona nga siak ket ayatenna met. Inaremko ngarud ni Joyjoy iti likudan nga adda idin ni Josie nga agay-ayat met kaniak nga kalugarak iti Abra. Nagbasakami iti Vigan. Isut' lugar met, taga-Vigan ni Joyjoy. Ngem iti lugarmi, nabayag idin nga agay-ayat kaniak ni Josie nga kinaubingak. Ni Josie nga isu ti kayat da Papa ken Mama a para kaniak, ngem diak met kayat. Diak man ammo ta napintas met ni Josie. Napintas ti biag ti pamiliana. Agpapagayam ngarud da Papa ken Mama kadagiti dadakkel ni Josie. Isu nga siak, isu nga isut' kayat da Papa ken Mama a para kaniak. Ngem ni met latta Joyjoy ti adda iti pusok, ti adda iti panunotko. Ni Joyjoy nga diak, sako la naam-ammo idi college-ak, ngem isut' nagpitikan ti pusok. Ket kastoy man ngarud nga rugiak ti agsalaysay, Kasinyong, iti maysa a malem. Agyamanak ta dimo pinaay ti awisko nga agmeriendata, Joyjoy. Kunada man nga dakes kano no paayen ti Gracia, Agapito. Sika met. Apay, Aga kunam lattan a. Saanmon nga idiretso nga ibaga ti buo nga naganko. Ay, sorry a. Sorry, Aga. Kasta a. O, napimpintas no Aga. Kinagyamanak a. Apay manen? Sapay koma ta kadagiti sumarsaruno nga awisenka ket patgannakto manen. Ken kayatka nga awisen diay lugarmi, diay Abra. Diay Abra? Wen, adda negosio da Papa ken Mama sadiay. Nga siak ti mangtawid kadagita nga negosio ta siak ngarud ti bugbugtong nga anakda. Ket no makapagturposak, sa agasawatanto na ket negosiotanto metten. Agasawat? No dika pay inaklon, Aga? Ngem ay-ayatenka, Joyjoy. Nabayagen nga indatonko kenka ti panagayatko. Dinak kadi pay nasursuro nga ayaten? Ammok a ti isungbatmo ket agpapadata pay la nga agbasbasa. Wen, ala, maawatanka. Makaurayak, Joyjoy. Ngem maymayat koma manen no aklonennak itan. Kua ngamin, Aga. Sige, saanka nga i-pressure. Baka ibagam nga pilpilitenka, i-pressure ka. Ta makaurayak met, Joyjoy. Basta saan la ketdi nga mabayag a. Uray ta dandanita met nga agturposen. Ket aniaman nga namnamaek nga pakaragsakam, ipaaykonto kenka. Uray pay ketdi ita, nga dimo pay inaklon ti panagayatko, ket ibagam no ania ti kayatmo ta ipaayko kenka. Ken uray no dimo kiddawen, agyamanak, Aga. Ngem ad-adda manen nga ipaayko kenka no kiddawem nga mismo kaniak. Isu nga saanka koma nga agalumiim nga agkiddaw kaniak, Joyjoy. Sige. Ngem urayenta lattan nga agturposta, mabalin? O sige, kas ti kunak, makaurayak, Joyjoy. Sakbaykami nga naggraduar iti college, gapu ta medyo adayo ti Abra iti Vigan, agawidak iti weekends. Ket idi naminsan a panagawidko, ipalagip manen ni Papa kaniak. Wenno idurduronnak manen ken ni Josie. Aga, barok, nagbakasyon met ni Josie manipud idiay Manila nga pagbasbasaanna. Dimo kadi mapan pasiaren? Pa, awan ti pambarak nga mapan mangpasiar kenkuana. Awan met ti relasionmi, haanko met nga nobia isuna. Wen, ngem dandanikayo naggraduar. Ket rumbeng koma nga addan mabukel nga relasionyo. Tapno dagusto met nga mapagtutulagan ti kasaryo inton makapagturposkayo. Papa, imbagak kadakay idin ken ni Mama nga saan nga ni Josie ti patpategko. Ni Joyjoy. Eh, Joyjoyka la nga Joyjoy. Agingga ita, inaklonnaka kadin daydiay nga Joyjoy. Ibagam idi nga itugotmo ditoy, awan met pay ti Joyjoy nga makitami. Dandanin, Papa. Urayenyo la nga agturposkami. Ta isangpetkonto ni Joyjoy ditoy. Eh, kaanonto dayta nga dandanin? Ket intono ngarud agturposkami? Ur-urayenna laeng nga aggraduarkami, Papa. Ammom, barok, saanka nga mangnamnama iti saan met nga mangipatpateg kenka. Ta no koma ipatpategdaka ket inaklonnakan. Eh, mapatpatika ti ibagbagana nga agbasbasakay pay laeng. Nagadu dita ti agnobio nga agbasbasa pay laeng. Papa, idinto ta adda dita ni Josie nga idi pay laeng nga ipatpategnakan. Ket napintas met, nasingpet met daydiay nga ubing. Ket ania ngarud ti serbina, Papa, nga uray no ay-ayatennak met ni Josie, ket saan met nga ni Josie ti patpategko. Ay, agbabawikanto, barok, no saanka nga dumngeg kadakami. Pupuotem ti saok. Saanakto pulos agbabawi, Papa. Pupuotenyo met ti saok. Ket uray no saanko nga mapan pasiaren ni Josie, ammok latta idin nga isut' mangaramid ti pamuspusan tapno agkitakami nga usarenna da Papa ken Mama tapno no, gapu ta napigsa isuna kada Papa ken Mama, ket maaramidda ti kaykayatna. Ket iti maysa nga aldaw, nagpakuyog kaniak nga mapankami iti karayan. Pasensiakan a, aga, no nakaisturboak. Awan ngamin ti ammok nga pagpakuyogan nga mapan agpasiar ditoy karayan. Eh, ket gapu ta ammom nga saanak nga makapagkedked kada Papa ken Mama, nga no isuda ti mangbilin kaniak, isu nga kiniddawmo metten kadakuada nga kuyogenka. Pasensiakan a. Ammom met nga idi pay la nga ubbingta ket nasingedakon kada Papa ken Mamam. Apay ngamin nga magustuam ti karayan nga pagpasiaran tunggal agbakasionka? Dika kadi mabuteng nga ngumisitka? Kay-ayok ngamin di umay ditoy agdigos. Ken umay agalat tukmem. Malagipmo di ubbingtayo. Awan ngem saanen nga napintas ditoy karayan ti Abra. Para kaniak ket napintas latta, aga. Nalit-aw ti danumna. Ken nagmayat nga pagdigusan. Ala, sige, sige. Kuyogenka ngarud. Ngem saanta agbaybayag ditoy ket ni, mapanakto pay idiay Vigan inton malem. Ta mailiwak iti nobiak nga ni Joyjoy. Nobiak, kunak ken ni Josie tapno no koma sardengannakon, nupay saanko pay nga talaga nga nobia ni Josie. Ay, ni Joyjoy, kunak koma. Naglabas ngarud ti panawen, Cousin Yong, ket nagturposkami. Naggraduarkami ken ni Joyjoy iti college. Nagawidak iti Abra. Ta innak pay lang iselebrar met a nga kaduak ti pamiliak ti panagturposko iti college. Ket kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, napanak idiay Vigan ta mapanko pasiaren ni Joyjoy. Ta kas ti nagtulaganmi idi, aklonennak inton no makapaggraduarkami. Ngem diak ninamnama, Cousin Yong, nga sabali ti turong ti amin. Saanko nga ninamnama ti napasamak kadayta nga aldaw. Idi ta dimtengak iti balayda nga ni nanangna ti simmabat wenno nangsangaili kaniak. Ay, dumanonkayo, sir. Ngem pasensiakayon a ta nanumo la ti balaymi, sir. Uray saanen, nana. Ay na, pasensiakayon ta awan diay kayatyo koma nga sarungkaran. Ni Joyjoy, nana? Awan ni Joyjoy ditoy? Napananna kadi? Rimmuar kadi? Adda kadi napananna? Agsubli met laeng madamdama? Saan. Ania ngarud, nana? Apaman nga nakapagturpos ket napanen sadiay Manila. Ta agur-uray kano sadiay ti trabaho ni Joyjoy. Ha? Ngem dina man la imbaga kaniak, nana. Ay, ti ammok a ket imbagana kenka. Tawtawagak ngarud ti number na, ngem nagbaliw met ti cellphone number na, nana. Di la ammo ti baro nga cellphone number na. Mabalin kadi nga maammuan? Aya, wen ngarud, nagsukat iti cellphone number na. Mabiit laeng ta innak alaen daytoy cellphone ko iti uneg. Ta diak amin maikabesa daytoy baro nga cellphone na. Ta ibagak kenka, itedko kenka. Ay, sige man, nana, tatawagak man isuna. Nakontakko idi damo ni Joyjoy, Kasinyong, ngem idi agangay ket diak pulos makontaken. Idiay kano nga nagtrabaho, idiay nga nagsapul ti trabahona, ta al-alisto kano makastrek iti trabaho. Nasakit para kaniak, ta ti babai nga ipatpategko ket pinaaynak. Ta ibagak idi nga surotek, innak met idiay Manila ta idiayek met nagsapul iti trabaho tapno no agasidegkami laeng ngem saan kunana. Saanna kano pay nga mapanungnot ti makirelasion, makinobio, makiasawa. Kayatna kano nga ag-focus iti trabahona. Gapu iti daytoy, imbes nga maipasnekko ti mangasikaso iti negosiomi ditoy Abra, pasaray masobraak ti uminum iti arak. Ket idi agkasangay ni Josie nga nagpapiknikda iti karayan ket inawisnak. Ngem uray no diak kayat ti mapan, ngem no ibaga da papa ken mama, ay ket diak met makapagkedked. Isu nga napanak, nakisangoak kadakuada, nupay agsagsagaba ti pusok gapu ken ni Joyjoy. Wow! Nagmayat ti agpisaw-pisaw, ania aga. Nagmayat ti bumatok-batok. Kasla diak pulos mauma. Payso a, napinpinas nga talaga ditoy karayan, ngem ita baybay nga pagdigusan. Aga, apay nga intugodmo pay ditoy dayta inumem nga Red Horse? Uminumka met, ane. Saan nga gapu ta sika ti agberde, ket saanka nga uminum. Ibagbaga kaniak da papam ken ni mamam nga kanayonka kano agin-inum. Awan daytoy. Adda la problemak. Adda kadi problemam iti babai nga ipatpategmo nga taga-Vigan? Awan ti bibiangmo kadaydiay. Pinaaynaka kadi, aga? Saan, agsublinto met laeng. Ania aya ti paringguram kadaydiay? Awen ngem, kasla pay per diem met ti bagimon. Kanayonka kan nga aginum, kanayonka nga mabartek. Bassit laeng daytoy, ala. Ag-enjoy ta kadi. Uray ta birthday mo. Wow. Josie, aga. Napintas met gayam ti pammagim ania. Aglalo ket nabasa. Naingpis ti tela deta t-shirt mo. Kasta met deta short mo. Kasla itak laeng nga makita nga napintas gayam ti sukog ti bagim. Sika man ngamin. Ta makaadayoka pay la nga kumita. Inka pay la idiay Vigan. Ket adda met napintas ditoy. Ay, ikkanak man ngarud dita Red Horse mo, ta makiinumak. Ha? Ay, nagmayat ti agdigos ania. Wen ngarud. Kasla diak mabartek. Nakamano a boteakon, ngem kasla diak mabartek. Ngem sabali ti marikriknak. Ania? Ania ti marikriknam? Malamminka kadi? Saan. Sabali ngarud ti marikriknak manipud ti makitak ti bagim. Ania ti kayatmo sawen? Deta ngarud, agminar. Aglasin, deta aglammat a barukongmo. Ala, detoy. Kasla mo la iranranta nga makitak. Kasla mo la iranranta nga ipakita kaniak. Saan met a. Innak man la diay anan. Papanam, innak idi ta ababaw. O, agurayka, agurayka. Apay? Aglasin pay deta pisim ne, dita. Uy, nagbastoska. Bastoska nga talaga, nabartekkan. Ay, saanak nga nabartek. Makati, makati. Ay, saanak nga guyuden, ah. Aray, aray ko. Apo, nasakit dita. Naipatugawak ditoy bato. Ay, pasensiakan a. Apay kadi? Ha, Aga? Adda napintas nga pagdigusan ni sadiay ni adalem. Sadino? Sadiay, diay likud ti kaleddaan. Inta sadiay. Apay nga mapanta sadiay? Wenno saan, dita latta ni awan sa agyan dita nga cottage. Ket apay ngarud nga mapanta dita? Ket adda met ditoy, mabalin met agdigos ditoy. Basta, inta sadiay. Sabali ti marikriknak kenka, Josie. Uy, Aga? Sabalin sa met ti panpanunotem. Ammok dayta nga addayan ta panunotmo. Apay, dimo kadi kayat? Di met nabayagka nga agay-ayat kaniakon? O, ita ta kayatka metten, paayannak kadi? Siguradoka, kayatnak metten? Wen, napintaska met gayam. Napintas gayam ti pammagim. No apay nga diak pulos makita idi. Siguradoka, Aga, a? Baka met nabartekka lang. Saan. Kayatnak metten? Wen, ipaneknekko kenka. Inta sadiay bakante nga cottage. No dimo kayat sadiay, inta sadiay likud ti kaleddaan. Napan a talaga ti riknakon, kasinyong, diak ammo no impluensia ti arak wenno talaga nga makagargari ngamin la unay ti pammagi ni Josie idi ta makitak nga nabasa. Nabasa daytoy naingpis nga tela ti t-shirt na. Kasta metten ti short na, ket makitak. Oh, agminar ti kasla papaya nga barukongna. Nupay nakabra wenno nakabra iti naingpis ket talaga malasin daytoy, dagiti kasla balatong ti kabassitna nga mungayna. Aglasin pay tay pisi ti nagbaetan dagiti luppona ket, Apo Diosko, aya. Miningmingak kasin, awan a pulos ti dutdot wenno buok nga limmusot kadaytoy naingpis nga tela ti short na. Kayatna sawen ket nalinis. Naka-shave. Apo, nagimasen. Nagimasen nga ayam-ayamen ken amma-ammalan dayta nga nagpisina. Aglalo ket natambok met ngarud. Sigurado nga Leni Robredo. Pink na pink. Idi ta addakami iti cottage nga medyo nalinged, saan nga makita dagiti kakaduami. Ket dakami laeng ti nairana nga nagpipiknik iti dayta nga aldaw. Ditoyen nga pinalubosakon ti riknak nga itay pay laeng nga makaar-arem ken ni Josie. Apo, dagusko nga inagkan dagiti bibigna. Oh. Permi nga bumales met ni Josie. Siguro a ket nakasursuro idiay Manila. Adda siguro na-boyfriend na, wenno ania, nalaing met nga makitorid, maki-lips to lips. Pasaray kagatenna ti dilak ket nutnotenna. Oh. Permi ti panangnanamna iti katayko. Tinuladko met a. Kinunnotko met ti dilana ket, Apo, agat bukto, agat udang, ngem nagimas. Nupay agat Red Horse ti sang-awko ngem kasla im-imasen la unay ni Josie. Idinto nga ti dakulapko, dagiti dakulapko ket agay-ayam, tay maysa, pekkelanna, ti agallo-allo nga luppo ni Josie. Ket ti maysa, tay napay laeng nga ay-ayamen, tay barukong, kasla papaya nga barukong ni Josie. Mapiritpiritek, piritpiritek daytoy mungayna. Apo, nagmayaten ti panagasog ni Josie. Tunggal piritek tay balatong ket, ah, ah, kunana. Kasinyong, dimin pinanunot pay, baka no adda sabali nga tao nga umay ket makitana ti ar-aramidenmi. Impaiddak ni Josie iti lamisaan. Ket ditoyen nga in-focus ko ti panagkitak kadaytay nagpisi. Daytay pay laeng ibagbagak nga nagimasen nga ammalan. Daytay kasla subsob ti tilapia nga nagimas nga sulto-sultopen. Idi ta maibabakon, maikkatkon ti short ken pantina, Kasin Yong. Apo detan. Ay, Apo, aya. Pinagkayangkon ket ditoyen nga nakitak nga nagungap ket, wow! Dimo ammo no Leni wenno BBM. Pink ti ruarna ngem no ungapem, red ti adda ti unegna. Saan met nga red nga red? Reddish. Nagmayat ti posturak, Kasin Yong, nga ti dua nga dakulapko ket nakaiggem iti dua nga papayana. Idinto nga ti ulok ket naisubsob iti nagpisi ni Josie ket inay-ayam ti dilak dayta nga nagpisi. Kasta unay ti asug ni Josie. Addakami laeng ti makangkangngeg. Gapu ta napigsa ti uni ti karayan. Ti ayos ti karayan. Ti uni dagiti tumatayab. Ket maitipon ti asug ken areng-eng ni Josie ket, Apo, nagmayat nga dengdenggen, Kasin. Tweet, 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 ah. Tweet, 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 ah. Shh. Tweet, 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 ah. Shh. Ah. Tweet, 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 shh. Kasin Yong, kasta unay met ti panangpungot-pungot kaniak ni Josie, nga guyod-guyodna ti ulok nga isu payen ti mangisubsob ti rupak ti ulok iti nagbaetan ti luppona. Permi nga im-imasenna la unay ti ar-aramidek. Oh. Grabe no kasano ti labutab ti Red Horse aglalo ti kallukat. Kasdiay met ti kalabutab ti tubbog nga rumrummuar kenkuana. Ah, nagmayaten, kuna. Nakagalgalis siguron. Tweet, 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 tweet. Ah, shh. Tweet, tweet, tweet. Ah, shh. Kasin Yong, itattay pay laeng nga agul-ulimek daytay billitko. Saan nga ag-tweet-tweet. Ngem no, saan nga ag-tweet-tweet daytay billit nga ilemlemmengko. No di ket ag-psst, psst. Nagmayatto ngatan. Na maitiponto ti uninan. Daytay tweet, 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 tweet. Shh. Ah, psst, psst. Ah, gapu ta permi, permi ti ingarnan, permi ti tangar daytay billit. Daytay saan nga agun-uni nga billitko ket ditoyen nga inserrekkon. Inserrekkon ti billit iti kuweba iti nagpisi ni Josie ket, oh, puta, ditoyen. Adda manen nailaok. Adda manen nailaok nga uni. Tweet, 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 tweet. Ah, shh. Psst, psst. Apo, nagmayat nga dingdinggen, kasin. Kasla dagpalpalakpak. Ah, tweet, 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 tweet. Shh. Ah, tweet, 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 tweet. Shh. Ah, agingga nga nagunin ti billitko ket, tweet, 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 tweet. Shh. Ah, psst, psst, psst. Kalpasan ti amin. Kalpasan ti napasamak kadakami iti dayta nga cottage nga nagtitipon ti nadumaduma nga uni iti karayan, billit ti yan-asug ni Josie. Kasla adda panagbabawik, kasin. Kayatko ti naramidko, kayatko ti naramidmi, magustuak, gapu ta nagganasak, nagimasak, inimasko. Ngem, diak ammo no apay nga awan latta ti mariknak nga ayat ken ni Josie. Ket tunggal makainumak ket makalagipak, awisek ni Josie ket kayatna met. Sumurot met. Agpapaskami. Nga ti ammo idi ni Josie ket dakamin, adda relasionmin. Ngem para kaniak ket kaslang awan, kasla awan lang. Malagipko la isuna no makaarimak. Agingga nga dimi ininamnama nga nagbunga dayta nga inar-aramidmi. Nagbunga dagiti panagpapasmi ken ni Josie. Ey, agpakalalakika koma, Aga. Papa? Masapul nga sanguem ti responsibilidadmo ken ni Josie. Papa, saanko met nga mabaybay-an ti negosiotayo, a. Pati dagiti nalawa nga dagatayo idiay San Juan ket asasikasuek met. Saan nga ti negosio ti kayatko nga saoen. Adda sungsungbatam ken ni Josie. Gapu ta masikogen. Wen, Papa, ngem mayatka man wenno saan, ngem apokomi ti sikogna. Putotmo. Wen, ngem saanak pay nga nakasagana nga agasawa, Papa. Nga mangikasar kenkuana, nga ag-asawa. Ket ag-live-in kayo lattan, a. Ket alangan met nga aganak nga balasang ni Josie. Sumarsarunonton ti kasar. Ania? Kayat la ketdi ni Josie, Papa. Ket umannugot la ketdi daydiay, a. Gapu ta dakkel ti pammatik ket masursuromto nga ayaten ni Josie. Aglalo no agdennakayto nakasagasawa. Aglalo ket adda anakyon. Ania? Uray ag-live-in kayo pay laeng. Sige, Papa. Ibagayo ngarud ken ni Josie, a. No la ketdi kayatna nga dikami pay la agkaskasar, umannugotak agdennakami. Immanugot met laeng ni Josie, kasinyo, nga agdennakami a kas agasawa, a kas ama ken ina ti sikogna. Agbalinto nga ama ken ina iti anakmi. Agbalinto nga anakmi. Ngem pulos nga diak masursuro nga ayaten ni Josie. Nupay aramidenna met ti amin a pamuspusan tapno no masursurok nga ayaten isuna. Naidasarkon ti pammigatta, mahal. Ken naisaganakon dagiti isuamin nga kasapulam iti iseserrekmo manen iti trabahom. Saanka kadi nga marigatan, Josie? Medyo, ta ni, arigna ket bumbumtaken ti tianko. Any day or anytime ket aganakakon. Apay ngarud nga sika ti mangubra kadagitoy ket adda met kadkadua nga mabalin nga ibaon? Kayatko ngarud nga itultuloy ti agserbi kenka, Aga. Gapu ta ipatpategka unay-unay. Bareng no babaen kadagitoy ket masursuronakto metten nga ayaten. Diak la ammo, a. Ngem agingga ita, agingga kadi ita, dinak pay nasursuro nga ayaten? Pasensiakan, Josie. Ngem diak maisuro ti pusok. Ni pay laeng Joyjoy. Lipatem koma ni Joyjoy. Siguro adda met pamilianan, adda met asawanan. Di ba tawtawagam ngem dimo met makontak, dinaka met sungbatan. Ipamaysam koman dakami nga aginam, Aga. Ipagpagapum koma iti agbalin nga anakta. Dimo kadi kayat nga naragsakto ti mariinganna nga pamilia, nga agin-innayat, agpinpinateg dagiti nagannak kenkuana? Pasensiakan, Josie. Uray no kayatko koma nga mapasamak dayta ngem di met mapasamak. Diak met, anay ko. Abay, bigla lattan nga nagpasikal ti tianko. Aganakak san, Aga. Impasngay ngarud ni Josie ti anakmi, Kasinyong. Nagtultuloy kami, nagtultuloy ti panagdennami a kasagasawa, na panag-live-in mi. Ngem kaskasdi nga diak pulos nasursuro nga inayat isuna. Ta ni latta Joyjoy ti adda iti puso ken panunotko, kasin. Agingga nga nadamagko nga simmangpet ni Joyjoy iti balayda diay Vigan. Excitedak. Uray ta saankami met a kasar ken ni Josie. Dagusak a nagbiahe nga napan iti balayda tapno makitak manen ken makasaritak ni Joyjoy. Ken tapno maibagak manen kenkuana nga isu ket isu pay laeng ti ipatpategko. Joyjoy, anak! Adda ni, ania met ti naganmo? Ay, Sir Aga! Dumanonkayo ditoy uneg, sir. Oh, Joyjoy. Agapito? Este Aga? Joyjoy, sika nga agpayso. Agpayso ti nadamagko nga simmangpetkan. Lalo manen nga pimmintaska, Joyjoy. Nga medyo limmukbegka. Nagpintas ti bagim. Uray met sika, Aga. Ha? Pati siak pimmintas? Saan. Ad-adda nga guimmapoka. Mailiwak la unay kenka, Joyjoy. Mabalin kadi nga arakupenka? Sige. Awan met ti mangiparit kaniak. Sika, a, adda kadi mangiparit kenka no arakupenka? Ha? Awan. Asino koma? I miss you so much, Joyjoy. Oh, I miss you so much too. Aga. Diak pulos ninamnama iti dayta nga aldaw ket aklonennak ni Joyjoy. Bigla-bigla lattan ti napasamak, ti pasamak. Saankon nga is-istorya, kasin, ngem kadayta met laeng nga aldaw ket adda napasamakmi ken ni Joyjoy. Nupay patiek nga saan nga siak ti nakauna, ta saan nga birhen idi natagikuak. Siguro a ket adda na-boyfriend-na diay Manila. Ngem naragsakak, Kasinyong, gapu ta ti babai nga immuna ken isu pay laeng ti ipatpategko ket ipatpategnak kano metten sa wakas. Ket gapu ta nawayakami nga agpadpada, ta saankami met nga nagkasar ken ni Josie, impakadak kadagiti nagannak kaniak, kada papa ken mama, nga agkasarkami ken ni Joyjoy. Gapu ta dakami ti pudno nga agpinpinnateg. Kasta unay ti pungtotda nga dua. Kasta unay ti sakit ti nakem ni papa ken ni mama. Ta basta latta binaybay-akon dagiti aginak, da Josie ken ti anakmi. Kasta unay met ti sakit ti nakem ni Josie nga idi agangay ket pimmanawdan iti family house mi, ket nagawiddan iti lugarda. Inyadayonan kada papa ken mama ti apokoda. Ket gapu ta suppiatenda ti relasionmi ket saanda nga kayat nga agkasarkami ken ni Joyjoy. Inkeddengko nga agkasarkami lattan, uray awan da papa ken mama. Isu nga ditoy, diay Vigan kami nga nagkasar, ken isu met ti nagnaedanmi. Manipud met idin ket awan ti kontakko ken ni Josie. No mantawagak ta kumustaek koma ti anakmi, no mailiwak ket dina kayat nga, dina sungbatan ti tawagko. No met da mama ken papa ti tumawag ket sungbatanna met. Siak, saan. Ket gapu ta nasakit ti nakem da papa ken mama kaniak. Sa nairana idi nga masakit ni papa, impakadak ken ni Joyjoy nga agawidak biit iti Abra, uray sumagmamano laeng nga aldaw ta urnosek ti relasionmi iti pamiliak, relasionko iti nagannak kaniak. Tapno no ilawlawagko kadakuada nga usto ti inaramidko kasi sinurotko met laeng ti pusok. Sinurotko ti pagragsakak. Alangan met nga ikasarko ti babai nga saanko met nga ipatpateg, saan kadi? Ket idi makaawidak, nagpakpakaasi ni Mama nga agtalinaedak kano iti i-extend ko kano ti panagbakasionko, agtalinaedak kano ti sumagmamano nga aldaw ta sipud kano idi awanak, ni Papa ti nangasikaso ti negosiomi ket isut' nagsaksakitanna. No mabalbalin koma ket siak pay laeng ti mangasikaso ti negosiomi. Ket iti maysa nga aldaw, ay, dimo kadi mapan sarungkaran dagiti aginam, barok? Nga uray man la diay anakmo ti mapanmo kitaen. Intono adda napintas nga gundawayko, Papa. Ket bisiak met iti negosiotayo. Naulpitka met, Agapito. Papa, ammo idin ni Josie nga diak masursuro nga ayaten. Impakpakaunak kenkuana nga ni Joyjoy ti love ko, saan nga isuna. Iti lukodan nga ipatpategnaka unay ken nakadungdungngo kenka. Iti lukodan nga addan anakyo, dimo latta masursuro nga ipateg isuna. Papa, ket daydiay ngarud nga Joyjoy. Ipatpategnaka kadi nga agpayso? Nadalus ngata nga inkasarmo? Papa, panagkunak ket awan ti napintas nga pagbanagan no dayta ti pagsaritaanda. Basta, naragsakak ken ni Joyjoy, Papa. Naragsakak gapu ta inkasarko ti babai nga pudno nga ipatpategko ken mangipatpateg kaniak. Agbabawikanto, barok. Dandanugemto ti angin, ngem awanton ti maaramidam. Agbabawikanto. Kalpasan ti halos dua lawas, nagsubliak iti Vigan, nagsubliak iti asawak. Ngem naklaatak ta diak nadanon ni Joyjoy, nga nakitak ti katugangak nga kasla tumtumrem dagiti luana. Nanang, ni Joyjoy. Ni Joyjoy ti damdamagek kadakayo, sadino ti ayanna? Ta saanna kadi pay nga tinawagan ti anakko? Barok, ta saludsodek kadi pay kadakayo no ammok koma ti ayanna, nanang. Ay, ket ammok, ket ammomon. Ay, apay nga dina intawag kenka? Ne, isu siguro daytan. Kitaem man. Ay, ni Joyjoy nga agpayso. Ay, sungbatam, kasaritam. Hello. Joyjoy, sadino ti ayanmo? Apay nga awanka ditoy balay, ken apay nga agsangsangit ni nanangmo? Aga. Oh, Joyjoy. Pakawanennak koma. Apay nga pakawanenka, ania't basolmo? Awan ti turedko nga agpakada kenka iti sango-sango. Isu nga, saanak a nagpakada. Ta sadino ti papanam, apay nga agpakadaka? Sumurotakon iti lugar ti ama ti sikogko. Agsubliakon sadiay Manila, Aga. Ania? Ania ti kunam? Ama ti sikogmo? Ladingitek ngem saan nga sika ti ama ti sikogko. Saanka nga ay-ayaten. Aga, masikogak sakbay nga inkasarnak. Saan nga pudno dayta. Saan nga pudno dayta, Joyjoy. Ngem ti ammok ngamin idi ket baybay-annakon ni Jerry. Ngem nagsubli. Nagsubli ket takderanna kanon ti sikogko ket sumurotak metten kenkuana. Isu nga pakawanennak. Saan nga pudno dayta, Joyjoy. Inallilawnak laeng, Joyjoy. Maysaka nga allilaw! Allilaw daydiay nga babai. Saan nga makatulong ti arak iti problemam, barok. Basolyo, Papa. Nia, basolko? Ania koma ti basolko? Ket apay nga didak idi pinilit nga nangikasar ken ni Josie? Apay nga didak inatipa idi nga ikasarko ni Joyjoy? Ay, ta naglukoka. Salbagka ketdi, Agapito. Siak pay ti babasolem. Papa, panagkunak ket awan ti nagliwayanmi ken ni mamangmo. Ammok la koma, Papa. Natangkento met ngamin ti ulom, barok. Saanka met nga dimngeg kadakami. Isu nga sika ti nakalawlawag nga agimbasol ti amin, saan nga dakami. Nabayag met nga nagbarbartekak, kasin. Imbarbartekak dayta nga napasamak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Nakigtotak idi ta ibaga kaniak da Papa ken Mama nga nagawis kano ni Josie. Kitam man lang aya ti kaalistot panawen. Birthday gayamen ti anakko, ti anakmi ken Josie. Maragsakanak ta inawisnakami ni Josie nga makiselebrar. Iselebrarmi ti first birthday ti anakmi, ket ti pakaangayanna ket iti karayan. Iti karayan nga nakaramidan ti anakmi. Ket idi adda gundawaymi ken ni Josie nga agsarita, maragsakan la ketdi ni Abigail ta immatendarka met la iti birthday na, aga. Naragsakak met ken agyamanak ta inawisnakami, Josie. Ti ammok idi ket ipaidammo ti anakta. Ta apay koma nga ipaidamko? Adda karbengam ken adda met karbenganna kenka. Ta sika ti amana. Agyamanakto kasta. Ti ammok ngamin idi immadayoka ket, ay, immadayoak la idi ta kayatko ti maka-move on. Ta saan nga asi-asi ti naramidmo. Aga, nagsakit ti nakemko idi nakiasawaka. Nakikasalka sabali idinto nga adda anakta. Pasensiakan, a. O, kitaem ti anakta ni nakaragragsak. O, kaduana ni titona nga Carlo. Ni ngamin titona ti mailiw kano nga umay ti karayan, ta nabayag kano daydin titona? Titona nga Carlo? Dayta kaduana? Itatay pay la nga makitkitak isuna ngem saan koma lasin. Makadamdamagenak no asino isuna. Isu daydi kasinsinnayo ni Abigail. Titona kunak ta isunto ti agbalin nga maikadua nga amana. Ket saankami met pay nga nagkasar, isu nga titona pay laeng. Ania? Nobiom dayta? Dayta nga lalaki, nobio? Wen. Nabayagkami, mano bulanmi metten. Saan nga pudno ti imbagam, Josie. Ngem isu ti pudno, aga. Apay nga naklaatka? Oh, no kasta. Oh, pakawanennak, Josie. Pakawanennak koma. No pammakawan, aga, awan ti pagdanagam ta idi pay laeng ket sipapakawanakon kenka. Ngem, siak ti ama ni Abigail. Siak koma ti agbalin nga asawam. Siak koma ti agbalin nga, saan nga mabalinen ta sikakasarkan, aga. Ngem pinanawannak. Pinanawannakon ti asawak, Josie. Isu nga data manen ti agdenna, please. Data manen, gapu ta, ay, saan nga mabalin, aga. Saan nga kaskarina. Wen, ngem siak ti ipatpategmo, saan kadi? Gapu ta siak ti ama ti anakta, ti anakmo. Siak ti ama ni Abigail. I'm so sorry. Ngem, idi daydiay, aga. Ania ti kayatmo nga sawen, Josie? Idi ipatpategka unay-unay. Ngem, saan itan. Ni Carlo ti ipatpategkon, ket natulagen ti kasarmi. Ay, saan nga pudno dayta, Josie. Ita pay ta ipatpategkan, Josie. Ladingitek, aga. Ngem siguro maibagam laeng dayta gapu ta pinaaynaka iti asawam. Ngem, siak, nabayagak nga naka-move onen. Isu nga awatenta koma ti aminen, nga saan nga data ti naikari para iti maysa ken maysa. Saan. Datat naikari. Josie, datat agasawa. Data ti agasawa, ta siak ti, shh! Saanka makatagari, saanka nga agiskandalo. Pangngaasim koma, aga. Awatemon ti kinapudno nga saan nga data ti agkagasat. Mabalin siguro nga inaramatnata laeng ti Dios tapno no maaddaanta iti Abigail. Ngem, saan nga data ti naikari nga agkatuloyan. Oh, Josie, Josie, pangngaasim, Josie. Ipagpagapum iti anakta. Data koma ti agasawa, data ti agdenna. Josie! Josie! Diak naibturan idi ti napan immatendar iti kasar da Josie ken Carlo, kasinyong. Ket tunggal masirpatko ti Karayan Abra, agpanaas latta ti barukongko, agpanaas latta ti pusok. Ta kanayon nga maipalagip kaniak daydi sinayangko nga ayat ni Josie. Iti karayan nga Nakaaramidan ni Abigail. Ta no saan koma nga nagbiddut ti pusok, isu koma ti inayatko ket dakami koma ita ti naragsak nga agdendenna nga kaduami ti anakmi. Agbabawiak man, kasinyo, ngem awanen ti maaramidak a kas iti kuna idi da Papa ken Mama. Siaasawaak nga agpayso gapu ta sikakasarak ken ni Joyjoy ngem sadino ngarud ti ayanna? Simmurot met laeng kano iti nakasikog kenkuana. Ta ti ammok idi ket siak ti nakasikog kenkuana, siak ti akimputot. Naawanannak idin iti namnama, kasinyong. Nagbarbartekak manen, siempre. Agingga nga iti maysa nga aldaw, adda nangipadamag kaniak nga nagsublin ni Joyjoy iti balayda. Nagsublin ti asawak? Nga saanna kano kadua ti lalaki nga simmurotanna idi? Pati kano ti anakna ket saanna kadua nga nagawid? Ket gapu ta asawak ni Joyjoy, rebbengna laeng nga mapanko kitaen, mapanko kasarita. Baka ket no agsubli ta naamirisnan nga siak met laeng ti patpategna. Naamirasna siguro nga dakami ti rumbeng nga agdenna gapu ta dakami ket agasawakami, sikakasarkami. Napanak ngarud, ta kayatko nga maammoan ti amin tapno makapagsaritakami, ket adda gundawaymi nga mangurnos ti relasionmi a kas agasawa. Ngem idi ta makitak ni Joyjoy, sinabatnak ni nanangna, "Barok, nana, nanang, imbag ta immaykan. Adda kabadangakon nga mangkita ken ni Joyjoy." "Apay, ania ti napasamak ken Joyjoy, nanang?" "Kakasaritam a, ta sika ti mangammo. Itayko pay la kasarsarita ngem diak maawatan ti bagbagana. Diak ammo no ania ti mapaspasamak iti anakkon a barok. Kasaritam man ti asawam." "Sige, nana. Joyjoy?" "Ha? Ako, Joyjoy? Ha? Siak, Joyjoy?" "Oh, Joyjoy? Ania ti bagbagam? Sino ka? Ay, sika asawak! Sika asawak, Agapito! Agapito!" "Joyjoy, wen, siak ni Agapito, siak ti asawam." "Asawa? Sabali surotan, Joyjoy." "Nana, apay kastoy panagsao ni Joyjoy?" "Diak ngarud ammo, barok. Ay, ina, Diyos ko, aya. Kinabkabil kano ti simmurotanna nga lalaki, ket impanaw kano daydiay nga lalaki ti anakda. Ket imbag a ta adda nakakita kenkuana nga agwarang-warang idiay Manila. Ket intawagda kadakami, ket pinagawidmi ditoy, napanmi sinundo. Agbagtit metten ti anakmi, agbagtit metten ni Joyjoy. Ania? Ay, asawaka! Ay, inta diay kuarto! Inta diay kuarto! Agasawata! Inta agay-ayam diay kuarto! Ay, saan? Joyjoy, agurayka! Inta diay kuarto! Agapito! Agay-ayamta diay kuarto! Saan? Ummayka, ummayka! Barok, inkan! Inkan lattan! Sakiam lattan ti kayat ti anakko bareng no aglaing! Ay, saan, nana? Nana! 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 Ipagsardenganyo ni Joyjoy, nana! Ay, maykan! Maykan, asawak! Agay-ayamta! Agay-ayamta! Ania? Rubbingna laeng nga kadennam ta asawam ngarud, sikakasarkayo. Pinanawam man sadiayen. Ay, sa ket agbarti-bartikka ditoy. Awan la ket ti gasatko iti ayat, Papa. Ti ammok no nagsublinta, siak ti ayatenna, agdennakamin. Ay, loko. Kunakto met kenka nga dandanogemto ti angin ngem awan ti maaramidam. Dikanto met ngamin dimngeg kadakami. Ket anusamon a, anusam ta asawam nga bagtit. Papa. Papa. Ay, ta loko. Sikan sa met ti agbagtiten, barok. Ay, iyad-adayom, Apo. Saanka koma nga agbagtit, barok. Kasinyong, saanak met ketdi nga agbagtit ngem kasla mapan a kasdiay kunkunada. Ket sakbay nga maladaw ti amin, agpabalakadak man. Ania ti rumbeng nga aramidek ken ni Joyjoy? Awan met ketdi ti problema ken ni Josie ta dina met ipaidam ti anakmi. Ngem nakaragragsak ni Josie iti sidong ti asawana ita. Idinto nga siak koma. Siak koma ti adda iti sidongna wenno siak koma ti kadendennanna nga asawana. Ngem sinayangko daydi ayat ni Josie. No apay kasano nga insuk, apay nga kinaykayatko ni Joyjoy. Nga ita ket agbagtit kanon gapu iti kinamauyongna met a ta simmurot iti lalaki nga naranggas gayam. Ay, Diosko, aya. Rumbeng kadi nga kadennak ti asawak nga ita ket saan metten nga matino ti panunotna. Amangan no siakto met ket maipada kenkuana. Tulongandak man, advice-andak man no aniat aramidek, kasin, sakbay a maladaw ti amin. Agyamanak, kasin Yong, ti anusmo nga nangurnos, nangibasa ken nangidrama ti pakasaritaan ti parikutko iti biag. Aw-awagandak pay ketdin nga malas, malas ken ni ayat, malas iti ayat. Mannagapet iti ayat. Mannagapet kano ti pusok. Sapay koma ta adda met naibatina nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag daytoy suratko kadagiti padak nga nagbuya ken dimngeg. More power to your program and God bless everyone. Toy agyaman, ay, toy agproblema ken mapansan nga agmauyongen. Ti agmamalas ken ni ayat, Agapito iti Abra. Thank you so much, Aga. Agapito, iti imburaymo nga pakasaritaam ket tala pudno nga sayang nga talaga daydi ayat ni Josie kenka.